Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course, ni teka hi tisa a video clip man. Of course, ve hi ri karhi hi linka Benny Mayengani the President na album ya Hosi Ngove. So a hi fekeni clip hi ta tlhela la afterwards. A nga vona kahle. So clip leyi le ku trendeni, to be honest, mina a ndzi ze ni vona issue ya swona kwalano. President Mayengani wo yi tikhome kwala, a yi zangi yi va na issue na swona, and leswi swi lavekaka from an artist sweswo. Ku na loko se ku tlangiwa beef against wena i relax, no issues. Hi yaleyo ma hi vona kwalano. So intention of course ya taxi driver la a ku ri ku va a kuma reaction ya bad from President Mayengani ku yi kota ku trendisiwa. So i nyumini because clip leyi clean, na n'wi mi yi voneni guys, the clip is clean. President Mayengani a yi ze yi na mhaka na swona, no va na mhaka na swona. So ni nga vula tani ku well done to President Mayengani, swilo swi lavekaka sweswo. Na Hosi Ngove hi advise swona na yona ku Hosi Ngove loko ku ri fa ku tlangiwa beef against n'wina, na n'wina mi fike mi relax, hi leswi lavekaka sweswo. No issues on that clip, to be honest. Even then, of course, tlhe hi suka hi ya ka leya ti-streams. Guys, mina swo compare ti-streams mina a ni na mhaka na swona. Generally speaking, I don't really care. Swa ti-iTunes leswi loko hi swi endla, a hi swi endla for fun, na ku twisa ku ti-artist ta hina ta kha ti endla mali. So issue sweswo swi fika ku vanhu se va ku hey, ni fike ni compare na le ka ti ve ri va Spotify, ni fike ni compare na YouTube. Mina that's not my task, it's not my job. N'wina compare if you need to compare, because mhaka ti-streams ma kuma kun'wana i kume more streams kun'wana, un'wana a kuma more streams kun'wana. Sweswo i swilo swin'wana leswi swi nga ta hi tekela lembe hinkwaro loko ri hi sweswo, loko ri hi fike hi compare hi ndlela yaleyo. Because loko ri Dr. J Shirama sweswi yi kume more streams on iTunes, even then hi ku Hosi Ngove va kuma more streams on, let's say, Spotify. So what if Dr. Joe Shirimani hi ku yi tshame number 1 nkarhi wo leha swinene kwale ka iTunes, yi kume more streams than him? Ma swo ku swa hlupha swo fana sweswo. So a wu amukele sweswi nga ndlisa swona ku yi bini kwale ka iTunes, hi tshikisa sweswiya, hi ku hi laha na vona official a va compete kona. Ya hlupha mhaka ti-streams. And tanihileswi mi swi tivaka vo Master T ni hi believe on the ground. Swa ti-streams ku va ndlela yo endla mali artist swi kahle, mara mina I believe on the ground. Mina ni ta ni swi twini ku ni swi twise ku yini ku this year ni te a ni decide ku dominate, mara mina ni ta ni swi twini on the ground kwala ni nga ta ni kha ni famba kona. Ndiyavuma Benny yo. A ndzi ndiyavuma, u ta se u dyi rhandza hi nkani wa hemba. Niku miss you Ngomane, miss you my friend, I really miss you. Miss you believe, miss you my friend, I really miss you. Miss you tatana, miss you my friend, I really miss you.